حي على الفلاح. ХӀокху цхьаммо яздина цхьа дешнаш ду, муьлхачу Ӏалашонца яздина ца хаьа, делахь а таханлера хьал гойтуш яздина дешнаш ду-кх уьш. 2025-чу шарчохь йоккхачу саге эр ду боху: «Баба, жима йолуш Instagram чохь хӀун леладора ахь, дийцахьа», – аьлла. Йоккха саг эр ду боху: «Ас сайн лайк юьллург со кху дуьненна а гойтура», – аьлла. Йоккха саге эр ду боху: «Хьо саца боьрша саг вацара, баба», – аьлла. Йоккха саг эр ду боху: «Вай кертахь хила а ца хилла, наха сацира со», – аьлла. Тахана цхьаболу кегий зударий, цхьаболу йоӀарий, дукхахболчара ала а мегар долуш оцу Instagram чохь хуьлийла иза, я Facebook хуьлийла иза, оцу чохь а цара лелош дерг гойтуш яздина дешнаш ду-кх уьш. Вай наной, вай денаной, вай ненаной ламазца а болуш, марханца а болуш, динца а болуш, оьздангаллица а болуш, гӀиллакхца а, гӀуллакхца а болуш, шайгара гайта дуккха а хаза масалш долуш хилла бу-кх уьш. Царах дӀабевллачарна АллахӀа гечдойла. Царах дийна берш а АллахӀа Ӏалашбойла, АллахӀа могуш а болуш, маьрша а болуш лела а бойла уьш. Шайн кху дуьненах зеделлачух бийца шорта пайданаш а болуш бу-кх уьш. Амма тахана оцу Instagram хуьлийла иза, Facebook хуьлийла иза, оцу чу а хойшина, цхьа а динца а, гӀиллакхца а, гӀуллакхца а доцуш долу и хӀумаш лелош Ӏаш болу, и кегий зударий хуьлу уьш, я и йоӀарий хуьлу уьш. Кхана царах балаза дийна бишнарш уьш а хир ма бу, наной, денаной, ненаной. Цара хӀун масал гойтур ду те? Церан хӀун масал хир ду те шайн тӀаьхьенна дийца? Цхьана Ӏелам саг дуьйцу, АллахӀа Ӏалашвойла иза: «أشد ما تحتاجه الأمة في هذا الزمن هو ثبات النساء». ХӀокху заман чохь хӀара бусалба уммата уггар чӀогӀа шега хьаште долу хӀума ду хьуна зударий шайн динехь чӀагӀбалар. «لأن ثبات امرأة واحدة أشد على المنافقين من ثبات 1000 رجل». ХӀунда аьлча цхьа зуда шен динехь чӀагӀъялар мунафикъ нахана чӀогӀа, уггар чӀогӀа ду хьуна иза, 1000 саг шен динехь чӀагӀвалар аьлла. «وفساد امرأة واحدة لا يسد خلله ثبات 1000 رجل». Цхьа зуда шен динах йогӀаран богӀам, и богӀам нисйийр бац хьуна 1000 саг чӀагӀваларо а. «فلا تحتقري نفسك». Хьо лахара ма хетахь, боху-кх оцу дешан саг. Хьо сийсаз ма ехьа, «واعلمي», хьуна хаийла, «أنك قوة لا يستهان بها». Ша лахара хета йиш йоцуш болу ницкъ ларалуш буй хаийла хьуна хьо, боху-кх оцу дешан саг. Цундела зуда шен динах йогӀар, шен гӀиллакхах, оьздангаллах йогӀар, цунна цхьанний хилла ца Ӏаш, массарна богӀам бу-кх иза. Амма зуда шен динехь чӀагӀъялар, шен гӀиллакхца, шен оьздангаллица чӀагӀъялар, шена цунна цхьанний хилла ца Ӏаш, массарна а толам бу-кх иза. Пайхамаран асхьабаш, АллахӀ реза хуьлда царна, царна тӀаьхьабаьхкина болуш болу, хӀара дин шайн куьйгаца а, шайн Ӏилманашца а лардина, чӀагӀдина хилла болу къонахий, и къонахий кхиийнарш хилла-кх дика хилла болуш болу зударий. Тахана оцу Instagram чохь хуьлийла иза, Facebook чохь хуьлийла иза, цхьа а динца а доцуш, гӀиллакхца а доцуш, оьздангаллица а доцуш, Дала ша гайта, шена хьарам бина божаршна ша гайта йиш йоцуш долу шен сурташ хӀиттарца хуьлийла иза, цхьа а гӀиллакхца доцуш долу дешнаш язъярца хуьлийла иза, и чохь и хӀумаш лелош болчаьрга весет ду-кх вай. Кхана шу а ду-кх денаной, ненаной, наной хуьлуш дӀахӀитта дезаш. Оха хӀун масал гойтур ду те, оха хӀун масал дуьйцур ду те, тхайн тӀаьхьенна аьлла, оцу хӀуманна ойла а еш, Дела реза воцуш долу хӀуманна гена а хуьлуш, нисдала хьовсарца висет до-кх вай массо а кегий зударшка а, йоӀаршка а, Дела реза воцуш волу хӀума лелош болу массаьрга а. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вай а, вай берриге зударий а шен динехь чӀагӀбойла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала дикачуьнга ла а дугӀуш, оцу дикачунах пайда оьцучарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.